Diraja bujang seoleh sigra wahai adinda syaya persih gata kapan san di dalam tika niba lensangka umuka abih katujo uro mumet pihana kamo sinena bandum tan sedih nafah pihana lun keluar yang nabak dada seuam di sidih pakan kemenan wahai adinda bak penyum rasa hai bintang parih alah hai cun bang lun temereka ngan musif tapa apa madi sidih masa ulun ja unang gro indra nyan musif tapa kelun tan gasih gop nyan sileah nyan putra muda mamusif tapa akai tan arif tema di ulun karuh tan lupa lun ingat hana kupo masidih onan kenarin diraja jempa urang lam kutahana le sedih balik tak kebah kisah keraja lain calitra jinolon tulih bungong setahun lam taman sari kemang meriti ngan bungong melu buhulun ubah kisah lun ganti lun pufun rawi ngan amma ba'du nasabo gampong tanglong meriti karunya Rabbi lepatan ma'amu nyan sama langa nama gerasi mudah raseki lepah mesyuhu yang man perintah dilehai akhi tuan kudoli nyan indra bungsu anak dua dro yang laki-laki po bintang pari katro-tro umu hajat ja intan tempat mengaji akan tetapi kahana tengku hingga le megah bak raja doli tempat mengaji yang tak mesyuhu dinanggro jempa yang kageduri sinan yang ahli nasi dro tengku raja ja intan po bintang pari bak tengku sufi neke bahlaju tetap kesinan po bintang saidi dalam mengaji tiap-tiap waktu aduan ngan ado ragotan ahli mufum arti jawangan nahu ditengku galak pihana sakri ke anak doli nyan indra bungsu Berahman indra aduan gerasi poban tasaidi yang tak mesyuhu nan laksa mana tu malam lagi nyan ke hai akhi ado yang bungsu nebuat kata man poban tasaidi elemen beri habis le tengku nibasi urau tengku nekun kri neke menguji murid le tengku tujuh ba ibo timoh meriti bak bina pasi tedang-dang sulu menan ke tanda
Tengku nak uji tahta yang meri cukup ilmu. Siap ngan lembing masing bak jari di tengku syekhi nekun lelaju. Tatap bertumbuh ibuh meriti bebesut meri bantu juh laju. Murid jitop le yuh nyanji uji nameng le senti ba ibu mampu berahman indra di malam lagi jika ngan bibi jitop le laju. Pet baka besun ibu meriti hana lam uji po bintang timu laksamana lom lianyan hai aki jiglangan gaki jitop le laju. Bantu jo tumbuh ibu meriti di tengku syekhi yuh nyan terharu. Aliani banyan kisah kembali tempat mengaji kedele laju. Digle pedada tak pula campli hawa pilepi tanah pirumbu. Dengalun pegak ketengku syekhi anak gesiti pikatru umu. Ruman jipigle putih ngantari lepah get budi tingkah ngan laku. Nyan Siti Indra nama gerasi dalam baketi kema dengan du. Tengku pekawin canden johari ngan anak doli yang tak masyuhu. Berahman Indra jet ke suami jodoh sinyati cut bungong melu. Megase sayang malam ngan hari laki isteri dalam merindu. Neberi oleh po sitro yang gani hame sinyati yuh nyan le laju. Sikur yang bulan jet kun kameri hame sinyati po bungong melu. Niba si uro marid suami ubah isteri nepegah laju. Izin hai judo ulun kembali jaksa wa ummi serta abu. Hana trip lambat di sidih lawi lon gisa lagi terus seminggu. Menan kena kun le bintang pari seon sinyati yuh nyan le laju. Menyakan nejak hai ampun doli panen nama kri. Netinggai aku hati lun susah malam ngan hari merasa sunyi otan le tengku. Menyaka menan wahai enyati pegang ba ummi dengan ba abu. Menyalegop nyan izinkan beri kajian hanya ti tasedan aku. Siti Indra tren langsung ba api jijak pegah kri yuh nyan le laju.